Chateni, sopiteni, tunin nangnin Pathen angsung le mipi kikhom ho angsunga chule nangni nakilhen, nadinpi naloi teni angsunga hin nahung ding lhonin, keima koma hinkho chenkhom nadinga kingailutna phongdoh ding le kitepna nahung kigon lhon tan. Hiche jeh chun, hitobanga thilgon nahin gon lhon jeh in nachung lhona kipa thu kahin sei nahi. Chubana chun, kichen kiti hi kipana nikho hi, hinkhoa khat le khat kilungset dinga kitimatna theng pen, Pathen thilgon le thenso inko khat semdohna ding le phatchomna ding ahi. Bible a kihilna in, nu le pa kigopna kitepna ho hi, kitepna theng ahi tin, thi geiya kikanna ahi tin eivetsah un ahi. Hitoh kilhon chun thudoh khat, khat ham ni ni ham jong kahin doh nomin, amasapen tin pasal pan nahin donbut dingin kahin temin ahi. Chapa Khaiminlen, Khaiminlun, najet a ding, navei a ding, nangailut tah kichenpi dinga nakilhen nungah Lhingneijam hi kichenpi ding le ngailut ding mongmong aji dinga nakisan hinam? Henge, kakisan e. Kipa ume. Chutah le numeinu in, in donbut kit intin. Chanu Lhingneijam, nangin najet a ding, nangailut tah a nakilhen pasal gollhang Khaiminlun Haokip hi, tonsot a thipi chan geiya dinga nakilhenna inneipu a dinga nakoi hinam? Henge, kakoi. Henge, kakoi e. Kipa ume. Hitoh kilhon chun, pasal pa in, in donbut kit intin, Jesu Christa houbung amou chu angailutna atahsa jong houbung dinga apehdoh jing ahin, hiche banga chu nangman jong hiche la naloinu hi imatih chana ngailutna lungset jing ding, nalungset jing ding hinam? Pasal pan in donbut le kipa umente. Henge, kalungset jing ding ahi. Abana pasal pan in donbut kit nalai dingin jong kahin teme. Chule Bible in hitin aseiye, pasal hon ajite chu ama tahsa banga angailut ding ahi. Koi hijongle ajinu ngailu chun, chan chun, ama tahsa angailut ahi ati. Chule inneipu ho, numei chu nangho sanga hatmo jo, belkeh bei ahiuvin, chingtheijun, chenpiuvin, chule amaho chu hinna lungsetna nachanpi u ahijeh chun jabolun, nataonau adal louna dingun ati. Hiche hi nabola najui ding hinam tia kahin doh nahi, pasal pan in donbut un. Henge, kabola kajui ding ahi. Kipa umin ahi. Chule numeinu in, in donbut intin, chanu Lhingneijam, Christa houbung luchang ahi banga, nangma dinga hiche napasal hi naluchang ahi. Houbung imalam jousea Christa thunoiya aum banga, nangma jong napasal noiya hi nalutna, imalam jouse ama thua nanun ding hinam? Henge, nung jing nange. Kipa ume. Chutoh kilhon chun tuhin amani hi Pathen minin hung kingato hon dingin kahin temin ahi. Hung kingato toh kilhonin, gollhang Khaiminlun Haokip in leiset chunga akilhen angailut tah nungah Lhingneijam Haokip hi Pathen in ana sema vannoi in achena chana ana musa hijongle, tuni hin Pathen le mipi hung kikhom ho jouse mitmu thei ding le masanga amaikhu hi hin hodohpi dingin temna kahin neije. Chutoh kilhon chun amanin mipi lang hi hin ngah kit dingin temna kahin neiye. Mipi jousen imu tah jeh uvin athen thutbeh piu hite. Hitoh kilhon chun tuhin melthah maiphatah imu toh kilhonin Amani hi Pathen angsunga houdan theng kitepna, janggopna kin chu, innei toh kilhonna kitepna lhon ahin sei lhon ding ahin, phat masapen tah in pasalpa in kanung ahin jui dingin temna kahin nei je. Nangma. Khaiminlun Haokip. Hi. Hi. Tunia patna. Tunia patna. Phattoh chehna ding hihen. Phattoh chehna ding hihen. Hahsatna ding hijongle. Hahsatna ding hijongle. Kipana ding hihen. Kipana ding hihen. Lunghesohna ding hijongle. Lunghesohna ding hijongle. Haochehna ding hihen. Haochehna ding hihen. Vaina ding hijongle. Vaina ding hijongle. Ngailut ding le. Ngailut ding le. Hebol dinga. Hebol dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Thina in. Thina in. Eikhen kahse lhona. Eikhen kahse lhona. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen. Lhagao Theng Pathen. Mina. Mina. Kakitep a. Kakitep a. Kakisan. Kakisan. Nahitai. Nahitai. Kipa umin, tuin numeinu in donbut kitna in jui kit dingin kahin tem kit e. Nangma. Thingneijeng. Hi. Hi. Tunia patna. Tunia patna. Phattoh chehna ding hihen. Phattoh chehna ding hihen. Hahsatna ding hijongle. Le. Kipana ding hihen. Kipana ding hihen. Lunghesohna ding hijongle. Lunghesohna ding hijongle. Haochehna ding hihen. Haochehna ding hihen. Haochehna ding hihen. Vaina ding hijongle. Vaina ding hijongle. Ngailut ding le. Ngailut ding le. Hebol dinga. Hebol dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Thina in. Thina in. Eikhen kahse lhona. Eikhen kahse lhona. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen. Lhagao Theng Pathen. Mina. Mina. Kakitep a. Kakitep a. Kakisan. Kakisan. Nahitai. Nahitai. Kipa umin, akitepna lhon ahin sei lhon tan, amusuh ajasuh Hatchungnung Pathen chule ahung kikhom mipi ho ahiuve. Hiti toh kilhon chun, tuhin amani hung kingato kit lhon intin, khutjem kibotupina in nei diu ahin. Hiche khutjem kibotupi kitepna hi malai milen milalte ho, lengte hon jong ngailut kipetona nei teng uva le hin khutjem san khutjem hi ana kipeto jiu ahin. Hiche banga chu tunia amanin jong kingailutna vetsahna le kilungset vetsahna a, hiche sana khutjem anei lhon hi hung kipeto lhon ding ahin. Hiche khutjem hin avetsah chu ipi ham tile, khutjem kisem hi amang bei ahin. Amang bei ahina dungjuiya amani jong tonsot a akingailutna kilungset hi mang neilou ding, mang bei a kingailutna tanglou a um jing lhon ding hin avetsah ahi. Hitoh kilhon chun akitepna lhon ahin nei ding toh kilhon in, phat masatah in pasalpa in akhutjem chu, asan khutjem chu angailut tah lhingnui jem hin bupina dinga kitepna hin nei dingin kahin vetsah ahi. Chule kanung hin jui ding kahin kouvin ahi. Nangma. Nangma. Khaiminlun. Khaiminlun Haokip. In. In. Nungah. Nungah. Lhingneijem Haokip hi. Lhingneijem Haokip hi. Hiche. Hiche. Khutjem. Khutjem. Kabupi a. Kabupi a. Kona hi. Kona hi. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen. Lhagao Theng Pathen. Mina. Mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep. Kakitep. Ahi. Ahi. Hin bupin tin. Ahin bupi jou ta ahile, numeinu in asan khutjem chu. Asan khutjem bupi ding chu, pasalpa ahin gunna hin bupi kit dingin, chutah le akitepna thucheng hi keima nung ahin jui kit ding kahin temin ahi. Nangma. Lhingneijem. Haokip in. Haokip in. Gollhang. Gollhang. Khaiminlun. Khaiminlun. Haokip hi. Haokip hi. Hiche. Hiche. Khutjem. Khutjem. Kabupi a kona. Kabupi a kona. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma a dinga. Nangma a dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen. Lhagao Theng Pathen. Mina. Mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep. Kakitep. Ahi. Ahi. Pathen in khutjem akibupi hon le akitepna ho jousea achung lhona phatthei boh tahen. Atoh kilhon chun tuhin vangthumpina chule ima jouse bol thei ding chun keiman. Tuhin amani hichea hi hung dilsu lhon ding, chuteng le Bible hi ahin sot lhon ding, ahin thamon ding ahi. Hiche Pathen Bible, Pathen thutheng ahin, amani akichen lhona, Pathen mina janggop ahina toh kilhona, Pathen thu hi leiset a government jengin jong thu aten tengle hin, ama ama hou dungjuiya, a Pathen thu athamsah dungjuiya, Pathen mina akitepna lhon sangpen asakhi vetsahna a hiche Bible hi ahin sot lhon ding ahin, tun lungset tah in Pakai min hung dilsu lhon intin, Bible hin thamon dingin temna kahin nei je. Hitoh kilhon chun nabonchauvin nanghon, mipi jousen, amani dingin nalungthim cheh uva taona hin nei uvin lang, keiman amani hi Pathen henga blessing prayer hin neipeh inge kati, tao tao hite. Chapa Khaiminlun chule chanu Lhingneijem, Pathen in nisa vah asosah a, avah jing bang hin, nangni chunga jong hin ngat jing hon intin, vahsah jing hon tin, nahenga kataovin ahi. Chung Pathen in nangni kichenna sungsea, hinkho nalei lai sungse lhonin, phatthei naboh jing hon tin, nalampi hona mapui jing intin, chule nangni jong amani Pathen lima hung kisung jing dingin jong kahin taovin ahi. Pa Pathen in chaneina le naoneina jong napeh lhon intin, nao le che tamtah tah hin nei lhon dingin jong Pathen henga kataovin ahi. Inchen nahin semna lam jouse lhona Pathen lunglhaina hung hintin, Pathen in phattheina boh lhon intin, haona le loupina le minthanna ding hijongle aman hin sem jing tahen. Chung Pathen in nalai tensa tunia janggop thei a, amani, ama angsunga nahung um thei lhon jeh in Pa Pathen thangvah ipeuvin ahi. O hatchungnung hingjing ka Pathen, nalungset nachate ho neingailut jing toh kilhona, Eden hona kichenna nagona, tuni ason achilhah te ho jousen jong kachepi jing toh kilhona, kangailut tah u kachapa Khaiminlun chule kachanu Lhingneijem ahung kilungset una nangma min jal a houdan theng a kichenna dinga hin gontoh lhona, alang alanga anu le apa te ho chule houbung mite ho ahin tep lhona, tunia mi hijatpi hi kahung kikhom uva, amanin nangma masanga kitepna anei lhona, tunia pasal nupa hi hon tang katin, sem hon tang kati tia ahung kitep toh kilhona, nacha hatlou hijongleng namin thenga gop theina neikoi jeh in hallelujah, kipathu seina min kathangvah nahi. Hingjing ka Pathen, nalhacha mihem kahi bouve. Nangin amani umdol le khandol jouse nahe. Lungset tah in nangman hin gom tan tin kahung taovin ahi. Chule nagop a kipatsa hi hahsatna henlang, boina henlang, jat chom chom gal le tolin eilhunkhum jongle kikhen louhel a um jing lhon theina ding kataovin ahi. Nom ni hijongle nangman umpi jing inlang, kah ni hijongle nangma a um jing lhon theina ding kataovin ahi. Chule loupina jouse nangman namusah a, Pakai lungdei a ama jong, amanin jong nangma natoh ahin sem lhona insung hoitah thapha tah tah ahin semdoh na, Christian insung loupi tah ahin semdoh theina ding kataovin ahi. Che le cha jong nanga kona phattheina chan lhona amu lhon jing theina ding kataovin ahi. Achate hihenlang akoi lekhasimna lam a jong phattheina boh a, naloupina phondoh jing theina ding tin kahung taovin ahi. Imacha kabol thei poi, Pakai nahenga katao ahi. Amani kichen hin leiset chung chule insung mite ho dinga cham le lungmonna hung sodoh a, anu apa, ani agang, asopi unaote, houbung mite a dinga chamna soh a, hiche chun vangam chan geiya chamna lhunna asodoh theina dingin kithopin tin kahung taovin ahi. Boina thei, thina thei, dinmunna thei jouse a konin chomkhat inlang, akichen sung lhona netset veiset jat chom chom hung lhung dinga konin jong nalungset dan nahoidoh jing ding kahung taovin ahi. Ipi hijongle nachan tunia kataona ho jouse lungset tah a eisanpeh dingin ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Hitoh kilhon chun lungset tah in amani buddil suna konin hung dingdoh dingin kahin temin ahi. Chule Pakai mina khut hung kituhtoh cheh kit lhon dingin jong temna kahin nei je. Chuti ahi jeh chun, tuni nisim 30, alha lha 12, 2024, tuni dan phat tah hin, keima, Pakai lhacha, Reverend T. Thangkhomang Haokip, Pastor KBC Gambih number 8 in, chate ni hi tunia patsa kicheng lhon ahitai tia, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina janggopna kanei ahitai. Pathen gopsa chu mihem in sukhan da hen. Chule tunia kipatsa hi amani hi nupa ahi lhon tai tia kaphondoh ahi. Pathen in tonsot in ahin lai sungse hon in phatthei boh jing tahen. Tun, adinna kona hung kile helou na mipi lang hin ngah kit dingin temna kahin nei je.